Había una vez, en lo alto de las montañas andinas, un astuto zorro que siempre estaba buscando nuevas maneras de conseguir comida sin tener que trabajar demasiado. Un día, observando el cielo, vio al majestuoso cóndor volar entre las nubes. Sus enormes alas negras y su vuelo libre lo llenaron de admiración y envidia. El zorro, siempre ingenioso, tuvo una idea. Se acercó a la roca donde el cóndor descansaba después de un largo vuelo, con una sonrisa astuta, le dijo: «Querido cóndor, qué afortunado eres de poder volar tan alto y observar todo desde el cielo. Yo, en cambio, estoy atrapado en la tierra. ¿Te gustaría hacer un trato? Si me llevas a volar contigo, te prometo que te mostraré el lugar donde las ovejas más gordas pastan. Así, ambos podremos disfrutar de un buen festín». El cóndor, intrigado por la oferta y sin sospechar de la astucia del zorro, aceptó. Extendió sus enormes alas, y el zorro se subió a su espalda. Juntos, se elevaron hacia el cielo. El zorro, emocionado por la sensación de volar, comenzó a reír y gritar: «Miren todos. El rey del cielo y el zorro volador. Soy el animal más astuto y afortunado del mundo». Sin embargo, a medida que subían más y más alto, el cóndor comenzó a notar que el zorro no tenía intención de cumplir su promesa. Lo único que quería era aprovecharse de su capacidad de volar. Entonces, con una voz firme y sabia, el cóndor le dijo: «Zorro, tu astucia te ha llevado lejos, pero no puedes engañar al cielo ni a aquellos que lo conocen bien. Si no cumples con lo prometido, te dejaré caer desde aquí». El zorro, asustado por la amenaza, intentó disculparse y le aseguró que le mostraría el lugar de las ovejas. Sin embargo, el cóndor ya no confiaba en él. En un movimiento rápido, descendió en picada hacia el suelo. Justo antes de llegar a tierra, sacudió al zorro de su espalda, haciendo que éste rodara por una colina hasta caer en un río. Mojado y humillado, el zorro se levantó y juró no volver a engañar al cóndor. Desde entonces, cuando el zorro miraba al cielo y veía al cóndor volar, recordaba que la astucia no siempre es suficiente para obtener lo que se desea, y que la sabiduría del cielo siempre está un paso por delante.